Tuicha maitei enterovéva ko este día peĩva hína congregación Rosario Guarani ome'ẽ peẽme la bienvenida ko fecha neporãitereíva ikatútapa enterovéa ñaha'arõva ha javy'áva ñaĩ hag̃ua ápe. Porque upéicha rupive jagueromandu'áta kóa ko ocasión en especial oĩva jajapóvo ko este día hína. Upéicharõ ñamoñepyrũ hag̃ua ikatúrõ jajuremíta ñañembo'ymi ha japurahéi hatã, purahéi número 25 ñande purahéi ryrúpe jaguerekóva. Péa he'i hína kóa ko téma ko purahéi jejapóta Jehová umi unhído nemba'e. Hatã upéicharõ japurahéita. Ñañakãity ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, rovy'aiterei kóa ko ore atýpe, ápe nde rógape ko este día hína, roikuaavéo kóa ko fecha iñimportantetereíva Jehová, porque péicha rupive roikuaa mba'éichapa oĩ peteĩ oportunida opa yvypóra oĩva ápe Jehová. Ha avei rojure pe ne bendición oĩo hína opa roĩva kóa ko atýpe, oñembojáva, ostudiaséva, oikuaasevéva ndehegui Jehová. Ha avei umi ore hermano oĩva hína, oĩva kóa ko congregación-pe tenonderã, oñembyatýva pe Zoom rupive Jehová, nde rehovasa hag̃ua avei cada uno-pe, ijogárpe Jehová, umi orekóva hína problema de salud, umi ohasa asýva kóa ko tiémpope, heta mba'e Jehová orejopy'asýva hína, porque añetehápe Satanás ha imúndo og̃uahẽ hu'ãpe. Ore rovasákena, sabemos que son tiempos críticos, difíciles de manejar, y gracias a este sacrificio oremandu'áva hína ko pyhare, roikuaa de que oñesolucionátaha opa problema oĩva ko humanidad-pe, Jehová. Roapreciaiterei péa pe sacrificio. Upévare roĩ hína koestedía ko'ápe roikuaaseve ndehegui ha upéicha rupive avei rojapose ne voluntad. Ore rovasákena, ehovasa kóa ko aty ha opa ore pehẽngue oĩva ko mundo jerére. Heta vése rojavy avei, upévare rojure perdón. Ha ore Rey Jesucristo rupive ipópe romog̃uahẽ nde kóa ko ñembo'e ha ro'e ndéve taupéicha Jehová. Ha qué invitación neporãva jaguerekóva koestedía hína ko congregación-pe, eh? Upéicha rupive enterovéa jajúkuri jajapysaka hag̃ua kóa ko cena en especial jajapóta ñanemandu'akuévo. La tema hína koestediagua he'i ñandéve g̃uarã jahechakákena jaagradeseha Ñandejára ha Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe. Ha pearã jahejáta ñane ermáno Fabián Caballero-pe. Añetehápe ko ocasión-pe, ha'e peteĩ ocasión ijespecialetereíva, ha enterovete añeime reunido ha conectado peteĩ razón reheve. Ha upéva ha'e jaagradeseterei rupi Ñandejára Jehová ha Ita'ýra Jesucrístope ohechaukágui ñandéve káda únope ñanderayhuetereiha. Ha mba'érepa ja'e upéva? Ñanderayhuetereiha, ohechauka hague ñandéve ñanderayhuetereiha. Bueno, pues justamente kóa ko féchape, ojapóma casi 2000 áño yma, Jesús ojapo hague algo iñimportantetereíva káda uno ñandéve ñandéve g̃uarã y a toda la humanidad. Ome'ẽ pe hekove perfecto iporãitéva sacrificio ramo káda uno ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha jareko pe oportunidad jaikovévo para siempre ko yvy ape ári, peteĩ paraísope. Añetehápe ningo javy'aiterei ha jaagradeseterei kóa ko oportunidad ome'ẽva ñandéve. Ajépa. Pero en vista de que iñimportanteterei kóa ko acontecimiento, añetehápe heta veces a lo largo de la historia heta suceso importante oiko jave la gente ogueromandu'ase opa upe fecha iñimportánteva, ndoipotái opyta tesaraípe. Ha ndaipóri mba'eve iñimportantevéva kóa ko Jesús ojapo va'ekuégui. Ha upévare Jesús ndoipotái va'ekue opyta tesaráipe kóa ko mba'e. Upévare he'i va'ekue idisípulokuérape ikatu hag̃uáicha ogueromandu'a ko ocasión iñimportantetéva. Jahechamína opa upe mba'e he'i va'ekue Jesús ikatúramo jahekávo Lucas capítulo 22, versículo 19. Lucas 22, 19. Upépe jalee péicha. He'i, Avei ojagarra peteĩ pan, oagradese Ñandejárape, omboja'o, ome'ẽ idisipulokuérape ha he'i, Kóva orrepresenta che rete, che ame'ẽtava penderehehápe. Ha pépe he'i la mandáto puntuál ñandéve g̃uarã. Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Así que jahechaháicha, en obediencia kóa ko mandato ñaneñe'ẽrendu rupi, ñaime ko'ápe hína ikatu hag̃uáicha jagueromandu'a péva pe fecha iñimportantetéva. Ndaha'éi ñandénte la ñaiméva ko'ápe, sino que ko mundo tuichakuére hetaiterei tapicha avei oñembyaty hína ojapo hag̃ua ko misma conmemoración, ocelebra hag̃ua la Cena del Señor ha péicha ojepy'amongeta con aprecio umi mba'e porãite ojapo va'ekuére ñanderehe Ñandejára ha Ita'ýra Jesucristo. Oĩ heta oñembyatýva Salón del Reino-pe ñaimeháicha ko'ápe, ótro katu Salón de Asambleahápe, peteĩ lugár tuichavehápe, oĩ algúno oĩva hógape, kárselpe, al aire libre. No importa, taha'e ha'eháicha, enterovete ojapo peteĩ esfuerzo tuicháva, ijespesiálva, ikatu hag̃uáicha oñondivepa jagueromandu'a ko'ã ko ocasión iñimportantetéva. Péro a veces oĩ situación ijetu'uhápe avei. Oĩ heta lugárpe, por ejemplo, umi gobiernokuéra, umi ndaija'éiva testigo de Jehová kuérare opersegi chupekuéra ha nopermitíri chupekuéra oñerreuni libremente, opredika ha ojapo pe mba'e iñimportantetéva Ñandejárape g̃uarã. Péro upéicharamo jepe, oĩ dispuéstova ojearresgávo hikuái ha okumpli ko mandáto iñimportantetéva. Jepe ikatu oho preso o ojepersegi chupekuéra, ha'ekuéra lo mímonte ojapo péva pe esfuerzo ikatu hag̃uáicha oĩ presente ko día especial-pe. Ha mba'e ikatu ja'e ñanderehe? Enterovetéva peiméva ko'ápe pejapo avei tuicha esfuerzo ko este día. Oiméne algunos hembiapo, omba'apo, ikatu ikane'õ, pero aparta pe tiempo ikatu hag̃uáicha ñaime oñondivepa ko'ápe. Alguno oviaja mombyry, mombyry mbyrýgui Rosario amoite okáguio ou, oseána voi, voi ojeprepara va'erã, oprepara ifamíliape, mitãnguérape. Peteĩ esfuerzo. Péro mba'ére pejapo upéva? Mba'ére jajapo ko'ã esfuerzo? Pórke ñañeñandu profundamente agradecido ko mba'e porãite ojapo va'ekuére ñanderehe Ñandejára ha Ita'ýra. Ajépa upéicha? Así que, encomiable ha iporãiterei pe esfuerzo cada uno jajapóva ikatu hag̃ua ñaime presente ko pyharépe. Pe año pasado, Oñembyaty va'ekue ko múndo tuichakuére un total de 21.367.603 persona ogueromandu'a hag̃ua la Cena del Señor. Ikatu hag̃uáicha ojepy'amongeta ko ocasión especial rehe. Mboýpa ko áño jahupytýta? Ág̃ante jaikuaáta. Péro, ja'e haguéicha, ñañeimahinápa mba'eichaitépa oiméne Jehová ha Ita'ýra Jesucristo ovy'a káda únondi jajapo haguére pe esfuerzo ñaime hag̃ua ko pyhare presente? Sin duda, ovy'aiterei. Upévare ko pyharépe, ko discurso pukukue ñambohováita cuatro porandu. Primero jahecháta, mba'érepa ja'ekuaa Jesús omano rupi ñanderehehápe jarekoha pe oportunidad jaikovévo para siempre? Segunda pregunta, mávapa oñebeneficia Jesús sacrificio-gui? Péva ñambohováita. Tercero, mávapa ho'uva'erã pe pan ha pe vino ko Conmemoracionhápe? Oiméramo primera vez jaju hína kua ko ocasión-pe, entonces upépe ñambohováita ko porandu. Por último, jahecháta, aparte de que ñande jajúvo ko reunionhápe ko este día jahechauka ñande agradecimiento Ñandejára ha Ita'ýrape, mba'épa ikatu jajapove? Péva pe última pregunta ñambohováitava ko pyhare. Pero bueno, ñañepyrũna entonces ñambohováivo pe primera pregunta. Mba'érepa ja'ekuaa Jesús omano rupi ñanderehehápe jarekoha oportunidad jaikovévo para siempre? Mba'ére ja'ekuaa upéva? Ha ñambohovái hag̃ua ko'ã ko porandu, jahámante va'erã al principio de la historia humana. Ñandejára ojapo guare Adán ha Évape iñepyrũmbýpe. Ñandejára ojapo guare chupekuéra, ome'ẽkue chupe pe oportunidad oikove hag̃ua opa árare. Peteĩ vida sin fin, para siempre, peteĩ lugar iporãitereívape. Ha ñañeimagináramo, Adán y Eva ndojepy'apýi va'erã kuri mba'eve ivaívare, umi mba'e ñande jahasávare ko'ág̃a. Por ejemplo, ndorekói ningún problema económico, problema de salud, inseguridad. Mba'evete, ndojepy'apýi va'erã ko'ã mba'ére ñande ko hoy por hoy ñambohovái va'erã día a día. Ajépa? Pero bueno, oreko peteĩ futuro excelente ha'e. Pero oĩ peteĩ condición iñimportánteva. Tekotevẽ kuri iñe'ẽrendu Ñandejárape ikatu hag̃uáicha osegi odisfruta péva pe vida para siempre. Mba'ére iñe'ẽrendu va'erã kuri Ñandejárape? Bueno, porque upévare odepende kuri ikatu hag̃uáicha ha'e oikove ha ovy'a para siempre. Es más, Ñandejára ha'e rupi pe ñande apohare oikuaa mba'épa ha'e oikotevẽ ha mba'épa okonveni ha ou porã chupe, ikatu hag̃uáicha odisfruta de la vida. Así que, ha'e ñande apo rupi oreko avei pe derécho he'ívo Adán y Évape mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Como todo padre, ajépa, ifamíliape he'i aníke ejapo péva, porque oho vaíta ndéve. Oreko pe derécho. Ajépa. Bueno, Ñandejára lo mismo. Ome'ẽ va'ekue chupe opa mba'e oikotevẽva ikatu hag̃uáicha odisfruta de la vida. Ha upéicha rupi avei Adán oreko pe oportunidad ohechaukávo Ñandejárape ohayhu ha orrespetaha chupe ha oagradeseha entéro mba'e ome'ẽ va'ekue chupe. Ome'ẽmbaite chupe umi oikotevẽmíva ikatu hag̃uáicha odisfruta de la vida. Ñapensáramo Adán ha'e va'ekue peteĩ hombre perfecto, Adán y Eva. Ndorekói ningún defecto, oreko goza de buena salud física, mental, emocional ha incluso espiritual. Oreko peteĩ relación ag̃ui Ñandejárandi. Ha incluso ndofaltái chupe mba'eve, oreko peteĩ óga neporãmba jepéva, peteĩ jardín, peteĩ trabajo iporãva, ñangareko animalkuérare, umi mba'e oĩva upépe. Ñandejára ome'ẽ chupe peteĩ tembireko perfecta oakompaña hag̃ua chupe. Ndofaltái chupe mba'evete, alimento de todos los colores y de toda clase. Así que ndofaltái chupe ni una sola cosa odisfruta hag̃ua de la vida ha ovy'a hag̃ua. Ha ndofaltái chupe motivo oĩ hag̃ua agradecido de todo corazón Ñandejárandi. Ajépa. Pero mba'e la oikóva? Lamentablemente amo ipahápe ha'e ou odesidi vai. Mba'ére? Porque Ñandejára he'i chupe, Kóva ko oĩva ko jardín mbytépe, ko yvyramáta, fruta, aníke epoko hese, porque el día que he'u chugui, remanóta. Una sola cosa ndojuréi Ñandejára chupe. Ha ha'e ndorrespetái ha ndoobedeséi upéva. Ha la resultado, lamentablemente, jaikuaaháicha ko'ág̃a rupi, ha'e odesobedece rupi Ñandejára omosẽ chupe pe jardín-gui, ha ndaha'éi upévante, sino que ou oike pe pecado ha ñemano poguýpe. Ha ndaha'éi ha'e añónte. Entéro ñande ñaiméva ko'ápe, avei, ko múndo tuichakuére toda la humanidad, Adán káusare oĩ vendido bajo el pecado y la muerte. Oñekondena chupekuéra. Entonces, jahechaháicha ko'ápe, péa la consecuencia. Odesobedece haguére hikuái. Ha upéva ojedescribi la Bíbliape. Jahechamína ikatúramo, capítulo 5, versículo 12 de Romanos. Romanos 5, 12. He'i ñandéve péicha, Upéicharõ, peteĩ kuimba'e rupive, en este caso Adán, pe pekádo oike ko múndope, ha pe ñemano oike pekádo rupive. Péicha pe ñemano ohupyty entéro persónape, pórke enterovéva opeka. Así que jahechaháicha ko téxtope, odesobedece káusare, péa pe condena otransmiti entéro ifamiliarépe. Ikatu ñapensa, pero mba'épe ocharekokeve si Adán la ojavy va'ekue? Bueno, ikatu ñakompara, por ejemplo, peteĩ enfermedad hereditaria-re. Hoy por hoy jaikuaa gracias a la ciencia, a la medicina, de que ikatu peteĩ persona otransmiti ifamiliape peteĩ enfermedad, por ejemplo, o peteĩ marca, un rasgo físico. Ajépa. De la misma forma avei, Adán odesobedece rupi, enterovete ifamiliarépe upe rire ovende pe ñemano ha pe pecado poguýpe. Pero he'isépa upéva de que entéro persona Adán familiarégui oúva upe rire ha ohayhúva pe justicia, irremediablementepa oĩ condenado avei? Nañanepohãvéimapa? Nahániri. Ikatu jajei pe ñemano ha pe pecado poguýgui gracias a que ja'e haguéicha jei Jehová ha Ita'ýra Jesucristo ñanderayhueterei. Mba'éicha rupi péva oiko? Bueno, primeramente, ohechaukaháicha Juan 3:16, Ñandejára ohayhueterei rupi ko múndope, térã umi héntepe, ombou Ita'ýra peteĩetévape katu ome'ẽ pe hekove, káda uno ñanderehehápe. Así que, primeramente, gracias a que Ñandejára ñanderayhueterei, jareko pe esperanza jajeívo pe pecado ha ñamano poguýgui. Ha segundo, porque Jesús mismo ndaha'éi ku ha'e ou va'ekue obligado, sino que ou va'ekue motivado por el amor. Pe mborayhu omomýi chupe ikatu hag̃uáicha de buena gana okolabora itúvandi ñanderreskata hag̃ua pe ñemano poguýgui. Así que, por un lado jareko peteĩ kuimba'e perfecto, Adán, pero ha'e naiñe'ẽrendúi rupi ñanevende bajo pecado ha ñemano. Por otro lado jaguereko avei Jesúspe, peteĩ kuimba'e perfectova, al igual que Adán, pero con la diferencia de que Jesús iñe'ẽrendu ipahaite peve ha pe ha'e ome'ẽ rupi hekove ñanderehehápe, ñande recupera jey pe pecado ha ñemano poguýgui. Así que, jahechaháicha ko'ápe, péa ha'e pe mba'e porãite ojapóva ñanderehehápe. Ha oñeresumi avei la Bíbliape, oiméramo peime gueteri Romanos capítulo 5, versículo 19-pe, jahechakuaa upéva. Romanos 5, 19, unos versículos más adelante, he'i, Peteĩ kuimba'e naiñe'ẽrendúi rupi, heta héntegui oiko pekadór. Ja'e haguéicha péa hína Adán. Upéicha avei peteĩ kuimba'e iñe'ẽrendúgui, térã en este caso Jesucristo, heta héntere oje'éta ihustoha. Así que jahechakuaa mba'éichapa gracias a kua ko sacrificio ojapóva Jesús, jareko jey pe esperanza jaikovévo para siempre. Así que jahechaháicha ko'ápe, péicha rupive oñeme'ẽ ñandéve pe oportunidad ikatu hag̃uáicha jareko pe futuro iporãitereíva. Ajépa? Mba'éichapa ñañeñandu ñapensávo kua ko mba'ére? De que Ñandejára Ra'y Jesucristo ñanderayhu rupi oime dispuesto ohejávo peteĩ posición neporãva orekóva ko yvágape Itúvandi, ou ko yvy ape ári, oiko ser humano imperfecto apytépe, ohasa hetaiterei situación iñinhústova, oñemaltratáva, ojeakusáva, oñembyepoti, heta mba'e ivaíva ohasa ha oaguanta va'erã kuri. Péro oime dispuesto ojapo upéva ñanderayhúgui. Ajépa, mba'éicha ñañeñandu ñande? Sin duda, opokoiterei ñanderehe jahechávo kóa ko mba'e. Ha péicha ome'ẽ ñandéve pe, oavri ñandéve peteĩ ventana, ikatu hag̃uáicha jaike peteĩ mundo pyahúpe. Pero bueno, osurgi otra pregunta. Jahecháma, Jesús sacrificio rupive ikatu jareko pe esperanza jaikovévo para siempre ha jajehekýi pecado ha ñemano poguýgui. Ko'ág̃a la pregunta osurgíva, moõpa jaikovéta para siempre? Yvágape o ko'ápe yvýpe? Ha péva generalmente eh, ombosurgi heta confusión heta veces, heta gente. Pero ko'ág̃a ñambohováita pe parte. Pero antes que ñambohovái upe parte jahecháta mávapa oñebeneficia Jesús sacrificio-gui. Pe segunda pregunta ñambohováita. Así que jahechaháicha angete peve, la Biblia ome'ẽ ñandéve mokõi esperanza. Umi yvypóra iñe'ẽrendúvape g̃uarã. Así que peteĩ grupo oreko la esperanza oiko opa árare yvágape. Pero por otro lado oĩ otro oikótava para siempre ko yvy ape ári, peteĩ grupo tuichavéva. Ha upéva oĩ la Ñandejára oipota va'ekue iñepyrũ guive ojapo ypýrõ guare Adán ha Évape. Péva ha'e la ipropósito original. Péro jahecha haguéicha Adán odesobedese káusare ótra kosaite la oikóva. Ajépa, ótra kosaite la realida jaikóva hína ko'ág̃a. Péro Ñandejára katuete okumplíta opa upe ipropósito. Upévare, ikatu hag̃uáicha osolusiona pe provléma osurhi va'ekue amoite iñepyrũme, pe provléma osurhíva, ha'e ojapóta ivoluntad ojevalévo pe Irréinore. Péva pe Rréinope ñande jajeruréva siémpre pe Padre Nuéstro-pe, pe Jesús ombo'e va'ekue idisipulokuérape. Ñandejára ojevaléta upe upe Rréinore ikatu hag̃uáicha okumpli pe ipropósito. Es más, onombra ita'ýra Jesucrístope kómo rréi ikatu hag̃uáicha ogoverna péva pe Rréino. Ha ndaha'éi Jesucristo añónte la ogovernátava, sino ke Ñandejára oiporavo peteĩ grúpope ikatu hag̃uáicha oipytyvõ Jesúspe kua ko tembiapópe g̃uarã. Ha mboýpa ko'ãva? Jaentende hag̃ua, che moirũmína por favor Apocalipsis capítulo 14, versículo 1. Ha pépe ñantendéta. 14, capítulo 14, versículo 1 de Apocalipsis. Pépe he'i ñandéve, Ha ahecha pe ovecha ra'y oñembo'ýva pe sérro Siónpe, ha hendive 144 mil orekóva isyváre pe ovecha ra'y réra ha avei itúa réra. Así que jahechakuaaháicha kua ko téxtope ohechauka ñandéve mboy persónapa añetehápe ohóta yvágape. 144 mil, peteĩ cifra exacta. Ha mba'erã ohóta hikuái yvágape? Bueno, Apocalipsis 5:10 ohechauka ñandéve ohotaha con el propósito de oikóvo chuguikuéra rey ha sacerdote, es decir, ogovernáta Jesucristo ndive Ñandejára Rréinope, ko yvy ape ári. Así que ñantendéma por un lado de que umi oreko esperanza oho yvágape ohóta ikatu hag̃uáicha ogoverna Jesucristo ndive. Es lo mismo que oiko peteĩ gobierno ko'ág̃a peguáre. Generalmente la pueblo ogobernaba hikuái hetaitereive, pero peteĩ grupo reducido de persona la ogobernaba. Oĩ pe presidente ha upéi heta umi cada provincia oreko peteĩ representante ogobernaba cada distrito ha umícha. Ñandejára Reino upéicha avei. 144 mil ogobernáta Jesúsndi ha Jesús ha'e pe rey Ñandejára Jehová onombra va'ekue ogoberna hag̃ua ko yvy ape ári. Pero por otro lado avei oĩ umi oikótava ko yvy ape ári. La Biblia ohenói chupekuéra pe aty guasu, térã gran muchedumbre. Ha he'i, ni peteĩ kuimba'e ndaikatúi okonta mboýpa. Entonces upépe oike la mayoría. Es decir, la mayoría ñaiméva ko'ápe, jareko upéva esperanza jaiko para siempre ko yvy ape ári peteĩ paraíso ijojaha'ỹvape. Ñañeimahinápa mba'éichapa jaikóta pe mundo pyahúpe? La Biblia oreko heta profecía ohechauka ñandéve mba'éichapa jaikóta ág̃a ñanegoberna vove péva pe Reino. Ndaiporimo'ãvéitama gente hasýva, osufríva, ojepy'apýva porque ndohupytýi rupi chupe hemikotevẽrã, ndorekóiva hogarã, ho'umiva'erã, ojepy'apýva por la delincuencia. Opa mba'e ñandeguereko asýva ko'ág̃a ko tiémpope, Adán odesobedece káusare, nañandeperhudikamo'ãvéitama. Ikatúpa ñañeimagina upe upe momento? Ajépa ja nembovy'aiterei jaikuaávo kua ko mba'e porãite. Muy bien. Ko'ápe entonces jahecháma máva mávapa oñebeneficia Jesús sacrificio-re. Umi ohótava yvágape ogoberna hag̃ua Cristo Jesús-ndi ha ñande jaikótava ko yvy ape ári ñañebeneficia Jesús sacrificio-gui. Pero cada uno ikatu jareko la libertad jadecidívo jaservítapa Ñandejárape térãpa nahániri. Sí, upéva cada uno jareko la libertad jadecidívo. Pero la ndaikatúiva ñande jadecidi moõpa jaservíta Ñandejárape. Ahátapa yvágape o aservíta chupe ko'ápe ko yvýpe. Upéva nodependevéima ñande rehe moõpa jaservíta chupe. Bueno, upéva la ja jahechamievétava ko'ág̃a avei. Ñande ndotokái upe upe decisión, sino Ñandejárape añoite. Ha upére ko moméntope ñag̃uahẽ pe púntope jambohováivo pe tercer porandu, ikatu hag̃uáicha ñantende mávapa ho'u va'erã pe pan ha pe víno. Ko'ápe ikatúta ñamyesakã porã ko'ã ko párte. Ja'éma haguéicha angete, enterove cristiano ñañebeneficia Jesús sacrificio-gui. Ya sea umi ungido térã ojeikotáva ko yvy ape ári. Péro umi oikovétava opa árare ko yvy ape ári, ha la mayoría ñaiméva ko'ápe reunido, ñande ndajaparticipái ja'úvo ni pe pan ni pe vino. ¿Sí? Enterovete ñaiméva ko'ápe ha orekóva pe esperanza oikóvo para siempre ko yvy ape ári, ñande ndajaparticipái, ndaja'úi pe pan ni pe vino umi emblema jahecháva ko'ápe hína. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, ñantende hag̃ua upéva, che moirũmi jey por favor ikatúramo, jaháta ko'ág̃a al Evangelio de Lucas, capítulo 22, Lucas 22, ha jaleéta versículo 28 y 29. He'i péicha, Jesús oĩrõ guare pe pyhare oinstituírõ guare pe última cena idiscipulokuéra ifiélvandi, he'i chupe péva, Peẽ ndapecherejái ni ahasárõ guare umi situasión ijetu'úva. Che ajapo penendive peteĩ kompromíso pegoverna hag̃ua. Che Túa ojapo haguéicha chendive peteĩ kompromíso agoverna hag̃ua Irréinope. Ha pe versíkulo 30 he'i David, Péicha peẽ ikatúta peguapy che mesápe pekaru ha pe'u hag̃ua víno che rréinope, ha ikatúta peguapy umi trónope pehusga hag̃ua umi dóse trívu oĩva Israélpe. Así ko'ápe ohechuka ñandéve mba'éichapa Jesús ojapo peteĩ pákto idisipulokuérandi ogoverna hag̃ua, ha hikuái ikatu opartisipa ho'úvo pe pan ha pe víno. Pe jahecháva ko'ág̃a hína ko'ápe. O sea que solamente umi Ñandejára oiporavo va'ekue ojapóva pe pákto Jesúsndi, ha'ekuéra ikatu opartisipa ko pyharépe ko'ã emblémagui. Por ejemplo, ikatu hag̃uáicha hesakãmieve ñande kua ko punto. A veces ikatu ñane invita hikuái peteĩ boda-pe, oñemendahápe, ajépa. Jepe umi novio-kuérante ojapo pe voto de compromiso, el resto oĩva umi invitado ndojapói voto de compromiso, sino que oĩ upépe oobserva ha odisfruta pe momento ohechaukávo oapoya ha oguerohoryha umi noviokuérape. Ajépa. De la misma forma avei ko pyharépe. Umi oikótava ko yvy ape ári, la mayoría ñaiméva ko'ápe, vy'ápe ha con un profundo agradecimiento, jaobserva ha jaapoya Cristo hermano-kuéra, umi ungido, oparticipakuévo ko emblema-pe. Bueno, ko'ág̃a surgi otra pregunta, mba'éichapa peteĩ persona ikatu oikuaa Ñandejára oiporavo hague chupe oho hag̃ua yvágape? Es decir, ikatu oparticipa o nahániri, mba'éicha che aikuaa ahátapa yvágape o aĩta ko yvy ape ári. Entonces upéicha aikuaáta ikatúpa aparticipa o no. Bueno, Ñandejára ijespíritu sánto rupive oikuaauka pe persónape ikatu hag̃uáicha oĩ segúro ojeporavo hague chupe oho hag̃ua yvágape. Es decir, Jehová mismo oñenkarga ikatu hag̃uáicha peteĩ persóna, peteĩ kristiáno, oĩ segúro ha'e orekoha pe esperánsa celestial, ohotaha Cristo ndive ogoverna. Pe ijespíritu sánto rupive oñenkarga ikatu hag̃uáicha pe ipensamiénto, pe isentimiénto okambia. Ha'e ndorekovéima pe deseo oiko pára siémpre ko yvy ape ári, síno ke amoite yvágape. Ha natekotevẽi ninguna ótra persóna oasegura chupe upeichaha. Jehová ijespíritu rupive oheja chupe segúro, sin ninguna dúda ha'e ohotaha yvágape. Así ke péicha pe persóna oĩ segúro ikatu hag̃uáicha opartisipa. Péro mba'éichapa oñeñandúta Ñandejára peteĩ persóna ha'e ndoiporavói va'ekue ho'u pe pan ha pe víno? Bueno, sin duda Ñandejárape upéva ndoagradamo'ãi jajapóramo upéva. Pórke ja'e haguéicha, péva ha'e álgo sagrádo, ñande kómo partisipánte jaapoja, péro ndajarekóiramo péva pe esperánsa, jarrespeta ha jaobserva con gratitud. Peichaite. Araka'e pevépa jasegíta jajapo kóa ko conmemoración? Mboy tiempo máspa jasegíta jagueromandu'a kóa ko ocasión especial? Bueno, ja ndofalta areveietéma. Ha ág̃a Jesús ou vove pe jehasa asy guasúpe, en la gran tribulación, upéva ha'éta pe momento ha'e oguerahátava hendive yvágape umi cristiano ungido hembývape ko yvy ape ári. Ja'ékuri 144 mil, péro ko'ág̃a sa'ipaitéma hemby. Entonces og̃uahẽvo pe momento Jesús oguerahapáta chupekuéra yvágape hendive ogoverna hag̃ua hendivéi, ha upéva ha'éta la última vez jacelebráva kóa ko reunión especial jagueromandu'a hag̃ua ko fecha iñimportantetéva. Ha upéi natekotevẽmo'ãvéima Jajapo ko'ã mba'e ñañebeneficia hag̃ua Jesús sacrificio-gui, pórke ñakumplítama la ipropósito. Así que péicha hesakã porã ñandéve mávapa ohóta yvágape, mávapa opytáta ko yvy ape ári, oiko hag̃ua peteĩ paraísope, ha mávapa ikatu opartisipa ha nahániri. Ñag̃uahẽvo opa ko púntope, og̃uahẽ pe moménto ikatu hag̃uáicha jajapo pe Cena del Señor, jagueromandu'a hag̃ua Cristo omano hague. Upevarã, jaleéta peteĩ téxto ko pyharépe oĩva preparádo, ojapo haguéicha umi kristiáno síglo primérope guare. Chemoirũmína por favór Primera a los Corintios capítulo 11, jaleéta pe versículo 23 ha 24. Primera a los Corintios, capítulo 11, versículo 23 ha 24. He'i péicha, Ñande Ruvicha chembo'e haguéicha, upéicha avei che pombo'e. Pe pyhare oñetraisionárõ guare Ñandejára Ruvicha Jesúspe, ha'e ojagarra peteĩ pan, ha oagradese rire Ñandejárape, omboja'o ha ome'ẽ idisipulokuérape, ha he'i, Kóva orrepresenta che rete, che ame'ẽtava penderehehápe. Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Así que jahechaháicha ko'ápe kua ko ejemplo, kua ko modelo ohejáva ñandéve la Biblia, de la misma forma jajapóta ko pyharépe. Pe pan ilevadura'ỹva ikatúva jahecha ko mesa ári, orrepresenta hína Jesús rete perfecto. Ndoguerekói ni juky, ni ningún tipo de levadura, ha upéva orrepresenta Jesús rete perfecto hague, ndorekói hague ningún pecado. Así que ko'ág̃a jajeruréta ñane hermano Ismael Rivero-pe, ikatu hag̃uáicha iháicha ko'ápe, Jesús oñembo'e rire orreparti pe pan idiscipulokuérape. Ha upéi jajeruréta ñane hermano-pe, ikatu hag̃uáicha oñembo'e ñanderehe pe pan. Jehová péicha roñakãity ne renondépe, roagradecévo pe ko momento iporãitéva, ha'éva hína nde Jesucristo oheja ko mandato iporãitéva Jehová, ejapóke pejapóke péva penemandu'a che rehe. He'iakue oréve Jehová, umi idiscipulokuérape, ha upéicha ore ko'ág̃a Jehová osegi ojapo, rovy'aitereípa ko sacrificio porãite ojapo va'ekue ore rehehápe ikatu hag̃ua chéve perfecto, rog̃uahẽ ne rendápe por medio ha'e nde ha'e rupi pe sacrificio sin mba'evete orekóva Jehová ikatu hag̃uáicha orenohẽ pe pecado pyvýgui. Ha péicha pe akopa norrepresenta chupe ikatu hag̃uáicha rojapo umi tembiapo iporã ndéve g̃uarã Jehová. Ha por medio ha'e rog̃uahẽsépa ko ñembo'e ne rendápe ha ro'e ndéve taupéicha Jehová. Péicha ñambohasáta ko'ág̃a umi emblema, pe pan, ikatu hag̃uáicha káda uno ñane renda rupive jajesareko hese. Ko'ág̃a ñakontinua hag̃ua pe segunda parte Jesús ojapo haguéicha, chemoirũmína jalee hag̃ua pe versículo 25 ko'ág̃a. He'i péicha, Upéi osenamba rire hikuái, Jesús ojagarra pe kópa ha ojapo avei la mísma kósa. Ha he'i, Ko kópa orrepresenta pe kompromíso pyahu ojejapóva che ruguy rupive. Pesegíkena pejapo kóva penemandu'a hag̃ua cherehe káda ves ke pe'u pe víno. Así ke ko'ág̃a jahechaháicha ko'ápe avei, pe kópa oguerekóva pe víno orrepresenta hína pe Jesús ruguy ivaliosoitereíva, ha'e oñohẽ va'ekue enterovete hénte rehehápe ikatu hag̃uáicha oñeperdona enterovévape pe ñande pekádo. Así que ko'ág̃a jajapóta jajapo haguéicha angete ha jajuréta ñane hermano Ubaldo Gómez-pe ikatu hag̃uáicha ofrece ñande pe oración pe vínore. Jehová ore Ru nde tuichaitéva reiméva yvágape, muy agradecido roñembyaty ko'ápe nde rógape Jehová roikuaágui ko momento iporãitéva nde ra'y sacrificio ome'ẽ'akue orehehápe hekove ha pe agradecimiento rohechakaséva ndéve Jehová. Roikuaa ko vino orrepresentaha pe nde ruguy, nde ra'y ruguy perfecto ome'ẽ'akue enterove ore rehehápe, upévare ko momento-pe rojeure nde rehovasami ha ore agradecimiento héra rupive romog̃uahẽ nde ko ñembo'e ha ro'e ndéve. Amén, Jehová. Muy bien. Péicha ñame'ẽ por concluido kua ko Cena del Señor. Pero hemby gueteri ñande ñambohovái peteĩ porandu. Mba'éichapa ikatu, perdón, mba'épa ikatu jajapove jahechauka hag̃ua jaagradeseha Jehová ha Jesúspe? Ja'éma kuri de que el hecho que jaime ko'ápe japo pe esfuerzo tuichaitéva ñaime hag̃ua presente, ja'éma pe muestra de gratitud. Pero avei jadecidíramo jaadorátaha Jehovápe, jahechaukáta hína avei chupe jaagradeseha chupe. Oiméramo aréma jastudia o jastudia ramo o primera vez jaju ko'ápe, jadecidíramo jaikuaave Ñandejárape jahávo, ñañemoag̃uivéta hese ha oipota jaiko iñamígoramo. Ha péicha jajapóramo, katuete ha'e ñanevendesíta, ñanepytyvõta ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Péva ha'e la Ñandejára oipotáva. Ita'ýra sakrifísio rupi ome'ẽ ñandéve oportunidad jaikuaávo chupe ha ñañemoag̃uívo hese, jaiko hag̃uáicha iñamígoramo. Jadedikávo tiémpo ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijo, jastudia la Biblia, ñamoĩ en práctica ñande rekovépe umi mba'e porãite ñanembo'éva, ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha ñañemoag̃uive hese. Incluso ñamombaretevéta pe esperanza ome'ẽva ñandéve jaikove hag̃ua para siempre amo gotyove. Ya sa'ipaitéma ofalta. Entonces, péa ha'e peteĩme la mejor decisión ikatúva ñatoma kóa ko tiémpope. Por ejemplo, a veces ikatu ñañedesanima, ñañeñandu vai, jahasa alguna situación ijetu'úva. El hecho de que jadecidi jaservi Ñandejárape ikatu jaikuaa de que siempre ñakontáta hendive, ha'e siempre oĩta ñanepytyvõ hag̃ua oimeraẽ mba'e situación-pe. Peteĩ amigo oĩtava siempre ñande ykére ñanepytyvõ hag̃ua. Jaikuaa porãvévo avei Jesúspe, ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jasegi porãve iñehémplo. Ha umi mba'e ha'e ñanembo'e'akue ñanepytyvõta ñande rekovépe ára ha ára ikatu hag̃uáicha jasegi jajapo pe hembipota. Káda semána jaju meméramo rreunionhápe, ndaha'éi ko'ãichagua rreuniónpente, avei tuicha ñanepytyvõta ñañemoag̃uive hag̃ua hese ha jasegi hag̃ua ñajepy'amongeta umi mba'e porãite ojapóma va'ekuére ñanderehe ha umi mba'e ojapótava avei ñanderehehápe. Ñakonkluí hag̃ua jaleéta peteĩ último texto orresumíva ñandéve kóa ko discurso especial. Segunda de los Corintios, capítulo 5, versículo 14 y 15. He'i ñandéve péicha. 5, versículos 14 y 15, he'i. Ore ningo rontende porã ko mba'e. Enterove oñekondenáma kuri omano hag̃ua. Upévare tekotevẽ kuri peteĩ kuimba'e omano enterove rehehápe. Upévare Cristo mborayhu ore obliga oreñe'ẽrendu hag̃ua chupe. Ha Cristo omano enterove rehehápe ikatu hag̃uáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante, síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã jey chupekuéra. Así que ohechaukaháicha ñandéve ko'ápe, che hermanokuéra, queridos amigos, pejúva primera vez, tuichaiterei mba'e la Jesús ojapo va'ekue ñande rehehápe. Ha upéva ñanemomýi ikatu hag̃uáicha jajapo opa mba'e ikatúva, ikatu hag̃uáicha ñandeguerohory ha jahechauka pe ñane agradecimiento, peteĩ obligación moral oheja ñandéve, ajépa? Upévare, umi día, semana oúvape, jasegíkena jajepy'amongeta Jesús sacrificio rupive ojapóva posible ñandéve g̃uarã. Péva ndaha'éi peteĩ ceremonia reínte o peteĩ ritual ojejapoháicha jepi, sino ha'e peteĩ reunión especial ikatuhápe jajepy'amongeta opa mba'e Jesús ha Ñandejára ojapova'ekue ñanderehe. Ha ñanepytyvõva'erã jasegi hag̃ua jajepy'amongeta ko'ẽrõ, ko'ẽ ambuérõ, la semana siguiente y el resto del año ha jajepy'amongeta ñande rekovére. Moõipipa jaguata hína? Jaguatápa hína pe tape ñandeguerahátavare pe jeikove opave'ỹvape térãpa nahániri? O ikatu ñapermiti alguna otra cosa ñandedistrae. Upévare, jasegíkena jajepy'amongeta ko Jesús sakrifísiore ha upéva ñanepytyvõta ára ha ára ñañesenti hag̃ua motivado por amor y gratitud, jaagradese Ñandejárape umi mba'e ojapo va'ekuére ñanderehe, umi mba'e ñapensa, ja'e ha jajapóva rupive. Upévare, jarekókena pe determinasión jahechaukávo jaagradeseha umi mba'e Ñandejára ha Cristo ojapo va'ekue ñanderehehápe. Aguyje hermano Fabián-pe ha ja péicha omyesakã porãiterei haguére ñandéve ko cena jajapóva. Rovy'aiterei ningo añetehápe pejapo haguére la oñeikotevẽva guive ko este día, peteĩ esfuerzo mbarete peĩ hag̃ua ápe. Rovy'aiterei. Ha avei iporãiterei pórke jaikuaa péicha rupive ikatu jagueromandu'a porã pe Jesús sakrifísio ojapo va'ekue ñande rehehápe. Oimérõ oĩ oipotáva oñekontakta nendivéi, enterovéva, oikuaasevéva, ikatu oñe'ẽ peteĩ testígo de Jehovándi, peteĩ ermánondi, umi akomodadórndi, kualkiérari, ikatu hag̃uáicha jahechaka chupe mba'éichapa ojejapo peteĩ estúdio bíblico oñemokyre'ỹ enterovévape. Ha pomokyre'ỹ avei oremoirũ hag̃ua umi mokõi rreunión ojejapóva en la semána. Ko semána oúva peteĩ semána espesiál, la ore aty hína márte 7:30-ta ha upéi domingo 18. Péro normálmente guaranietépe la ore aty hína los día viernes 19:30 ha domingo 18 horas. Péicha ojejapo káda semána. Avei pomokyre'ỹ peike hag̃ua ore página de internet-pe JW. Upépe petopáta heta informasión oñeguenohẽva la Bíbliagui ha oĩ avei más de mil idiómape informasión peleeséva. Upéicha añetehápe umi informasión ojeguerekóva oipytyvõ umi omendávape, tuakuéra, soltéro, mitãrusukuérape, mitãnguérape ha avei entéro oaprendesevéva la Biblia. Upévare oñemokyre'ỹ upéicha. Avei opavave ko ñande aty jareko hína peteĩ tiempito a todos aquellos vamos a retirarnos acá, por la derecha, porque oĩ heta ñane hermano de habla español que después van a seguir con la conmemoración. Péicha og̃uahẽ hu'ãpe ko ñande aty, ñane hermano Fabián Caballero upéi ombopáta ñande ñembo'épe, pero ante oñemokyre'ỹ enterovéva ikatu ojapo upéicha ñañembo'ývo japurahéi hag̃ua. Ha jaavri pe ñande purahéi ryru número 18. Jaagradece Jesús sacrificio-re ha ipyguapýva Lucas 22, 20. Bendito Padre Jehová. Humildemente roñemboja ne renondépe, ore py'a orrebosa de agradecimiento, ne mba'eporãite haguére ha tuichaite haguére pe mborayhu reguerekóva cada uno orerehe, ha eme'ẽ haguére oréve pe regalo ijojaha'ỹva ropurahéi haguéicha angete pe purahéi rupive. Gracias mante Jehová, emaña haguére orerehe ha ejepy'apy haguére cada uno-re, eme'ẽ hag̃uáicha oréve peteĩ propósito en la vida ha peteĩ futuro ijojaha'ỹva, ikatúva roñeimagina pero ni upéva ndohupytýi rontende hag̃ua umi mba'e porãite orera'arõva ko'ẽrõitéma nde Ra'y sacrificio rupive, Padre Santo. Gracias mante rome'ẽ ndéve. Ha roipytyvõmína ikatu hag̃uáicha ára ha ára pe ore conducta, ore pensamiento, umi decisión rotomáva ára ha ára ore rekovépe, rohechauka hag̃uáicha upéicha rupive roagradeseha ndéve ha rovaloraitereiha ko sacrificio porãite rejapo va'ekue nde ha nde Ta'ýra Jesucristo-ndi cada uno ore rehehápe, Padre Santo. Muchas gracias mante ikatu ro'e ndéve, ha roñeha'ãvo cada día rohechauka ndéve roĩha agradecido ore conducta rupive. Ebendecíkena entero ore hermano-kuérape oñembyatýtava avei ore rire ko mundo tuichakuére, ikatu hag̃uáicha ogueromandu'a ko ocasión ijespecialetéva. Romog̃uahẽ ne rendápe ore agradecimiento, Padre Santo, ore Ruvicha Cristo Jesús rupive nde Ra'y rehayhuetéva. Hérape, enterovetéva ro'e ndéve. Amén, Jehová. Excelente. Excelente.